Бәрекелді. Келеді екі жас топты жарып. Жасырмайлар шат күнінде, шат күнінде. Қозы ғашық болған мен байым бақыт олған жоқ. Түліген ғашық болған мен қыз жібек талған жоқ. Асық жілік. Асық жілік. Оның жоқ ошағы? Ортан жілік. Ортан жіліктің жоқ ошағы? Жамбас. Кімнің сыбағасы? Құда. Тамаша, құдалардыка. Сиыр сауып көрдіңіз ба? Бала кезде саудым. Қанша сиыр? Екі сиыр. Екі сиыр. Сиыр туыла салады, туыла сағанда бірінші сауылған сүт не болады? Уыз. Уыз, вот, уақыт өте сүт болады. Сүтті сипарадан өткіземіз, сипарадан өткізген кезде мен басты бір жағынан не шығады? Кілей шығады бір жағынан. Кілегей. Кілегейді шайқай берсек не болады? Май шығады. Қаймақ. Қаймақтың, енді сүт пісіреміз, түбінде қалған қырып жейтінді? Қаспақ. Қаспақ жеген адам тойында не болады? Той жаңбыр жауады. Мына жігіт көп қаспақ жеген сияқты. Мұхаммадияр, сен қаспақ көп жеген сияқтысың, а? Туғыла сыған кезде? Құлын. Құлынан не шығады? Жабағы. Жабағыдан үлкен? Құнан. Жоқ, ты. Тай. Тай. Тайдан үлкен еркек болса? Құнан. Құнанан үлкен? Дөнен. Бір қарын бір ме? Тамаша. Ұлттық тағам төстің екі жағын шекке өріп пісірген, өзім айтты қойдым почти атын. Күйеу төс. Жоқ, өрме төс дейді бұл апай. Көпшілік қауымға Қызылқаңлы елінің келіндерінен бір сәлем. 10 жыл. Сіздің жолыңыз үлкен ба? Бәрекелді. Атыңыз? Дильфуза. Қанша стаж? Ой, жетпейді ғой бұларға. Бұл келінге қолдағы, құлақтағы алтынды бересіз. Бересіз ба? Беремін. Беріңіз. Неше страшны, үйге барғасын тартып аламыз, е? Өзіміздің келіндер ғой. Сіз ше? Мен де айта алмаймын. Айта алмайдың келісіздер ме екеуіңізді? Сіз ше? Мен де айта алмаймын. Папа, ата енеңіз бар ма? Иә. Аты кім? Осы кісінің келіні мықты екен деп ертең үйге барғанда мақтап барамын. Жоқ, айта алмаймын. Сіз ше? Айта алмаймын. Дұқ жетпей ма? Жоқ, айтуға болмайды. Сіз ше? Шертаев әулетінің келіні. Ойбай. Молодец, молодец дейді бұл, ештеңе етпейді. Өз айта ойбай деп қояды. Міне, өзі аңқылдаған ақ келін екен, көрініп тұр, ешқандай артында жаман ойы жоқ. Сіз ше? Мен де таңдамайды деп ойлаймын, тамақ. Сіз ше? Қалай ойлайсыз? Беш бармақ шығары. Беш бармақ шығары. Сіз енді үш ай бірге тұрып қалдыңыз ғой, қандай тағам жақсы көреді деп ойлайсыз? Нан. Нан дейді ғой. Нан болса болды дейсіз ғой бұл кісіге. Нан мен суды ұра береді деп қойсаңызшы. Қара нан мен су болса болды бұл кісіге деді. Тойгүл тәте, шындықты айтыңыз. Қандай тағам жақсы көресіз? Қандай тағам? Су мен нан болса болды. Молодец! Молодец! Келін жақтап жатыр, өз келін жақтап жатыр. Төрт қыздан кейін өз келіні келді ғой. Свирно! Тұра беріңіздер. Құрметті қадірменді Тойгүл апа, сіздің бұйрыңыз бойынша келіндер сапқа тұрғызды. Рашиди Популет. О, не деген? Разышаю деңіз. Смел айтыңыз. Разышаю деңіз. Рұқсат. Молодец, рұқсат. Көз жетпей жатыр ма? Әлия келін. Әлия келін. Шағым! Марш! Марш! Қол ұстаңыз, қол ұстаңыз, ойбай, қақ көте жазадыңыз ғой енеңізді. Дүлфуза мен қайнымның тойы. О, қайын атын айтпайды, молодец. Абыроймен өткізуге? Абыроймен өткізуге уәде береміз. Молодец. Ант қабылданды ма? Қабылданды деңіз. Қабылданды. Кругом? Марш. Марш, қатты айтсаңызшы. Айна келін. Шағым! Марш. Марш! Ана келінің духы мықты екен, тура алдына тақалып тұр келді. Мұрнынан тақалғанша келді. Мына қыз дистанциясы ұнайды. Бүгінгі қайным мен Дүлфузаның тойын. Абыроймен өткізуге? Абыроймен өткізуге дайынбыз. Ант етемін. Ант етеміз. Ант қабылданды ма? Қабылданды. Кругом? Жайыңа бар. Молодец.
Молодец, бес деп атыр. Қол ұстаңыз, мына қыз вообще аняққа тұрды. Көрдіңіздер ма? Стажына байланысты алыстап баратыр. Құрметті қадірменді ене. Еріндері дір-дір етті ғой сіз. Дұғыз сыдырып тастағансыздар, не істегенсіздер? Қорқып тұр қалдыңызда. Абысының тойын? Абысын мен мырзағаның тойы. Абыроймен өткізуге? Абыроймен өткізуге. Ант етемін? Ант етемін. Ант қабылданды ма? Қабылданды. Кругом? Орныңа барып тұр. Молодец. Абыроймен өткізуге? Ант етемін? Ант етемін. Ант қабылданды ма? Қабылданды. Айналып орныңа бар? Айналып орныңа барып тұр. Молодец. Құрметті қадірменді мама. Осы әулетке? Осы әулетке. Адал келін болуға? Адал келін болуға. Алла бұйыртса 5-6 бала тууға? Алла бұйыртса 5-6 бала тууға. Таңертең 5-те тұруға? Айта бер. Айта бер. Таңертең сағат 7-те тұруға. Түнгі сағат 2-де ұйықтауға? Түнде ұйықтауға. Өзің білген уақытта дейді ғой. Жоқ. Мүмкін болса вообще ұйықтамауға? Мүмкін болса вообще ұйықтамауға. Адал келін болуға? Адал келін болуға. Ант етемін? Ант етемін. Ант қабылданды ма? Қабылданды. Вольно деңіз. Бос тұр. Вольно. Бос тұр деңіз. Бос тұр. Бос тұрыңыз. Қаңлы елінің келіндерінің ақтуы ортаға шығарылсан. Табыстаңыз, қабылдаңыз. Маңдайынан сүйіңіз, таңдайына үш рет түкіріңіз. Ойнап айтам, ойнап айтам, ойнап айтам. Рахмет. Служу. Служу. Қайын жұрту. Молодец. Ал не деген пысық келін? Айналып. Айналып. Айсаңшы, апам қуанғаннан не айтарын білмей қалды. Служу қайын жұрту деп еді. Кругом. Орныңа барып тұр. Молодец. Жаймен сені дейсің. Күндер көке туымды, ала жері айбадыңды танып. Қиындықтың бәрін ұмыт секен қайғымыңды қалып. Ортада тұрған қыздың аты кім? Көк көйлектегі. Атың кім еді? Ойбай. Ортада көк көйлектегі. Танымайсың ғой, өзім танимын, атын білмеймін. Той. Свадьба гүл. Красавчик аға. Свадьба гүл дейді. Шагым. Марш. О! Құрметті де қадірлі отағасы. Сіздің бұйрығыңыз бойынша. Сіздің бұйрығыңыз бойынша. Келіндер сапқа тұрғызылды. Келіндер сапқа тұрғызылды. Кенжеміз Мұхамадиярдың тойын. Кенжеміз Мұхамадиярдың тойын. Абыроймен өткізуге? Мен өткізуге уәде берді. Ох, ант қабылданды ма? Қабылданды. Вольно деңіз. Еркін тұрыңдар. Ох, қасына тұра қойыңызшы. Құрметті Махамбет аға, осы әулеттің генерал-лейтенант деген келінің атағын беріп отыр. Генерал-лейтенанттың погондары ортаға шығарылсан. Қызмет етем. Қайын жұрты ма? Қайын жұрты ма? Қамарының тойында. Қара жорғаны бейнемегенде. Давай, молодец. Опа! Жұппен, жұптарыңызбен. Рок-н-ролл. Молодец. Әнім Митхун. Нағыз Митхун. Әне! Кімсіз? Жездес болам. Өзімізді кестіруға приз бермей қойсақ та болады бұларға. Өзімізді кеңіп дегенмейді мені приз алып кепті. Ең арзан приз сіздерге. Бауырым, шкене успокойся. Сен қатты біліп атсын, мықты біліп атсын. Сендерге рахмет. Негізі бар ғой. Лезгинкіден басқасын бәрін билейтін едім. О, слабый жерден ұстап алдым да. Лезгинкаға болмай қалды ма? Приз. Рахмет. Мә, кішкене. Сүп-сүп-сүп деп қойшы да.
қатты-қатты кетіп барасың. Молодец. Давай, Бағдаулет. Бағдаулет, жібер. Тоқтама. Давай, Бағдаулет. Ұстасыңыз. Жоқ, қандай, ой, не істеп жатсыз? Өз қолын өз істеп жатқан несі сол? Қыздың қолын сүйе ме десем? Құлақ қамаңыздар, қызды майыстыр. Таңғы, шешпе. Я мына жігіттің образын көрейік деп отырмыз. Сіз кісі главный поддержка болсаңыз болды. Чер маэстро. Кунг-фу мастер. Чер. Давай, мастер. Джеки Чан. Жеті түрлі доллар барлығы алдын жалатқан Мәулен жеңгесімен бөлісіп алсын. Рахмет. Қаңлы бар жерде қан сайланбаған дейді. Иә. Yeah. Ағасы бар жерде інісі ешқашан сайланбаған. Мен ағама беремін. Молодец. Бүкіл қазақ елі бала дүниеге шертіп келеді, кесу керек, кесу керек деп үйреніп қаламыз да, несін кесеміз? Тұсауын кеспейміз. Кім айтты кіндік деп? Приз кіндік деген үшін. Содан бастап етіміз үйреніп қалады. Ай, мына бала өсіп қапты. Ағайын туыстар жинамағалы көп болды. Ағайын туыстар жинайық, бір жылды уақыт өтті. Өтті, ортаға саламыз. Кесу керек, кесу керек, несін кесеміз? Тұсауын кесеміз. Мына қызға приз беріңізші. Несін кесеміз деймін? Ау! Ахун! Ау! Ахун! Ашуын кесеміз. Ағама приз. Молодец аға. Фатима, Зухра, Альбия, Гүлчетай, зажигай. Оп! Әріптің салта басқа, бірақта болады ғой, иттері қара қасқа. Қазағымның тойлары болады мүлден басқа. Есенші тілім тасқа, Ақтөбе, Ақтау, Атырау. Тойлары болар күндіз, Өскемен Семейге кел. Бешбармақта жеп жүрміз, Оралға барсаң егер, ол жақта тамақтар көп. Талды қорғанға барсаң сен тойлайсаң, ал Алматының тойында ойлайсаң. Табамын Джимми! Джимми! Пой! Пой! Биле-биле! Ага! Красавчик, давай зажигай! Митхунчик, работи! И пьяр тера гунж рахи каном ме абби тери бахи дуа. Стоп! Ай! Ай, Митхун! Стоп! Митхунды көрсе бәрі арқасы қозып кетеді, немене біле өзі? Дай гитару! Қатыра тұрыңыз. Ал, ортан ашыңыздаршы, жастар көрінбей жатыр дейді. Жан жаққа тұрайық. Дай гитару! Ал, жібере саңыз аға. Сосын берем, сосын берем. Үйрем қалдық ма? Ия, ия, сізге берем. Ан жаққа тұра өз. Үйрем қасаңыз берем сосын. Ия, ренжімеңіз. Ертең арғы күні. Үйіңізге апарып беремін. Сойнама? Я. Болды. Болды. Ух, әрең алдық қой. Дипак Чопра Бағдаулет Малхотра. Рахмет,
назира, Элеонора назира, Жанеля назира, Даям Альфия, секретарь Шаи Карлыгаш. Махаббаттың құдірет күшін әлдеген Ән салайық би билейік би билейік Шарықтасын шатты күнде шатты күнде Thank you.